Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, da ibasa ti Proverbio 15, versikulo 1. No napakumbaba ti sungbat, sabsuban na ti pungtot. Ngam no nagubsa, ad-adda arubruban na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mabisin akon. Adda ka laang dito'y balay. Ngam saan ka pa'y anak kaluto? Buwisit. Hoy, mister! Ore addak lang dito'y balay, taado ti naramid ko. Naglinis, nagaw-awer, naglaba, ita agluto akmanan. Apay nga agreklamo ka? Darasam kumamati agunggunay, tapara balay ka laang. Naglain kan si Kadjo? Asawa nak, sa anak at tagabo. Imbaga kaya tagabo ka. Saan ka nga ron asumanaw No nabannog ka, kasta akmat. Ay, buwisit ti kastoy abiyag. Awan pa'y ganas. Hoy, no awan ganas mo, karkaro pa'y kanyak. Apay ti kunam, ganganasag ti makidindan na itikasken ka na ungat. Ay na, panawan ka man langan. Apay ka di manin anaariwa wadamami ken dadim itay apok. Kanayon matakas jay, Lola. Kuna ni Daddy ang mabisin. Apay kano asana nakaluto ni Mami. Apay ngamin, asaan pa'y anak kalutaw? Kuna namat ang naglaba ka naglinis. Sa nagawir ka no, Lola. Ay, narigat mo't ka ti trabaho ti agyan iti balay. Mabannog mo't ati agtagi balay. Di ibaga na kumaka ni Daddy, Lola. Ay, no daduma ngamin. Saan nga amo ni Mamim ti agpakumbaba? Ibagayo kan kwa na Lola. Ala, taibagak numapanak di tabalayaw. Apay akanayon dang agsinnong bat, Lola. Kasta kayo kadimot ka ni Lolo? Ay, saan, apok? Saan kami nga agap-apa kan ni Lulaw? Nakaumayak, tama di ti mangmangag ti anak yaw. Akanayon kayo nga agsubang nga agasawa. Sana siyak tibilinan nyo, nanang. Diyan nalaing amanugang yo, tibagbagan nyo. Saan ka di akasta, anak ko? No nakaungot ti asawa ma, saan mo ngamin arubruban? Sa anak asanta, tapno jaklatan agtagtagari, uray na sakit ti panagsasauna, nang. Ay, day takot ti madikot ka, anak ko. No kumabaybay amlatan, di awan ko matirire. Naglalay nga na day at tao. No jakit din sumungbat, no pasaktan na tirik na. Ay, kasta ka di ilatan? No agungat, song batamot, iti ungat. Rumbang laang, nang. Anya ti kayat nasawan, agkatawa ak no agungat. Nagkapukan sa amat di tabanger bakit? Huwain lakay, pinadas ko abinagbagaan ti anak ta. Ngam natangkan ti ulo na. Anyaya launa iti kanayon da pagapaan. Oray basit labanag, pagapaan dadagos, kas dalaog beng. Di dala agbain iti karuba. Ay hamas da awak man kadakwada. Siyak pa'y kati mabain iti araramiden da. Uray siyak, mababain akmat. Ala, padasa makasao ti manugang ta. Bareng iso ti makaawat. Jay tulatan anak ta ti kasaok. Mabainak matiti manugang ta. Ang mga nuibagana nga isaksakit ta ti anak ta. Ay, sabagay. Ang mga nusabali ti panagawat na. Agpadadan sa matasan ang makaawhawat. Ay, una yan. Apay asaan ahos to ti panakaplansya to'y pulok. Sumanangit ti ubing, taggurgurigor. Jak nairapin tapay salsala mo ti kayat na. Kanayon lang at darason mo. Nabambanog ka mang isalsala iti ubing kunak. Sige mamati agawer iti agurigor nga ubing. Na, tibakbakatan tagsangit. Pati pagbadok amapan iti opisina, di mo pa'y maasikaso mat, sinalbag kiti. Sige ti agawer! Agdalos! Aglaba ka nagluto! Adwa saom, trabaho ti babae day ta. Inasawa nak nga rod tapno alilaam. Diyos, kikit di. Ay na, di ta ka manlangan. Siya kung timapan agplansya.
Kapilitan tasaan mat at plinansya ni mamim iti husto ti pulok. Kasano, katsangit mo't asangit ni baby iti kalman. Saan arasunday ta? No ammo na ti araramiden na? Apay no ni mami ti agtrabaho. Tada kayong mati agtagibalay, daddy. Apay, siyak ay tinagpandili. Tapno siyak ti agtagibalay. Saan kayo amaawatan, daddy? Apay ti pandiling. Ay na, pumanaw ka man laangan dito'y. Tasaan ka amakaaw-awat akas ka ni mamim. Asino nga takada kayo kan ni mami? Ti saan amakaaw-awat? Agpada kayo samat? Enton kwan, agsinsinungbat kayo. Ni mamim ti saan amakaaw-awat. Saan mo atultuladen? Uray da kayo mat, daddy. Naglaing kayo nga agungat. Bigat, agar ariwawa manan dita balay dalaya. Ay, gubat man nga anya pa ingay. Anya nga tamanan ay ati pagsinsin nung batan da nga agasawa. Nagpadaan da nga uray basit lang nga banag ag sinong batdan. Uray kumamat, no ilimad da iti karuba ti panagapada. Ipangagdamat, di dala mabain. Nagpadaan da nga rod, di da mo ti agbain. Uray agungat kumat ti maysa, no agpasinsya ti maysa. Saan amarubruban? Saan mo't? No kasano tingiwa tinangirugay. Ay, rubroban mo't ti maysa. Iso aday ta, ad-adan nga agpinudot da. Ay awan lat amok anasaya at apagbanagan, tikas jay nga aramid da. Imbag, ta nakita ka dito'y dalan, basang. Anya launay ayat ti pagapapaan damami kan dadim. Saan ko nga ammo, nana? Damagan nyo ako ni mami, wino ni daddy. Ay, makarengrenda no daduma. Imbag tasan at tumayab dagiti plato kas kada kaldero no kas di nga agapada. Chinelas tinakitak at mayab, nana. Kasino tinangibarsak ngay, basang? Sumana umat nga agsapsapol ni daddy iti chinelas. Imbarsak ni mami. Mayat adamag, nakakatkatawa. Ha? Saan mo't nakakatkatawa, nana? Mabutbut ang aktupay no kasjay nga agapada? Kastoy ti aramiden ta, basang. Bareng agbaliw da adwa. Ay na, makakatawa ak man iti imbaga ni Fe nga aramid dalay akan jomanang. Anya ka di dayjay. Pati kano alikaman daket agtatayab, pati tsinelas. Ay, unay matlang arudan. Siyak pa'y ti mabain iti kasta nga aramid da. Apay kumasi ka ti mabain nga himanang, saan mo't asi ka ti akin aramid? Awan nga ta pagbaliwan dagiti dua. Adda na panunot ko, bareng makatulong. Anya ka di dayta na panunot mo. Ay, amum ka di akanayon ko ida abagbagaan. Ngam awan latamat. Ay nano, di da pa'y laagbaliw iti aramidak. Hay, jak amon asawan. Nakita ka nagsarita kayo kan ni Josie di tadalan. Anya ka di ti imbaga na. Nasao ka no ti aputa, anagapa manen dagiti dadakkel na. Timayab ka no dagiti alikamon da. Ay nalabasan day ta nga aramid da. Ay inak man ida pagungtan. Ada ka no amo ni Jose apamuspusan. Bareng agbaliw dagijay nga gasawa. Anya ka no day jay. Di na matimbaga kanyak. Ay, na yan. Namin ano tamat abinagbagaan ti anak ta. Ngamawan matlat ta ti pagbaliwan da. Nuna nga to ti purwa ti may sa tao. Sana may suraw. Kasta ti anak ta. Agpadada nga gasawa. Awan ti agpakumbaba. Naawatam di imbagak, Fe. No agapa damanan, pumanaw ka.
Umay ka ijay balay, ta ilamang ka. Ha? Apay nga ilamang nana. Wuna, ibagak kada mamim apim manaw ka, ta kinabutang mo ida. Agsublikan to laeng no saandan nga agapa. Agyanak pay lang ijay balayo? Wun basang, bayam nga agdanagda iti kaawan mo. Ibagak tumatan apim manaw ka. Tanaumakan iti kaaapada. Mayat nga taday ta nga aramidak, nana? Daytoy laeng ti amok apamuspusan, bareng makaamiris da iti madi agalad da. Sige, nana. No aga pa dapay, pumanawak mat. Umayak ijabalayo. Wun basang, kitaan tan no epektibo tinapanunot ko. Anya ka dito orasan? Isasangpet pa'y ti mangup opisina ti kastoy nga oras nga isasangpet mo? Makauma tingiwat mo. Nakibandi nga kadagiti katrabahwak, ta makauma ka. Imbagpaykan ka, tada oras mo nga ag-happy-happy. Siyak ngay, kakaasiak ditoy. Diyak pa'y makaaliwaksay gapoy ti putot mo. Aglablabas kan! Anay ko, ayop ka! Babawi ko na nagkasawakan ka. Pumanaw ka man langan! Apay papanahon nak. Bukod ko abalay daytoy. Sikati pumanaw no kayat mo. Tamang isang petak iti babae ang naulimak. Buwisit ka! Kanayon kayo latan nga agap-apa. Sige, siyak lang ti pumanaw. Naumak iti kanayon nyo panagapa. Ne, Kayon, ikaw na yun ti agapa. Leia, surutan di anak mo no napanan na. Makasursurot! Napan siguro iti balay dananang. Day tangamin ugalim kat! Anya ti panagkunam dita ugalim. Mayat ka di? Parikot ka iti biyag ko! Ad dapay kanyak nga agparikotak gapukan ka. Nagbalinak abalod dito'y balay! Nana, umayak man dito balayo. Umunag ka basang. Imbagam ka di, adito iti papanam. Saan, nana? Nakita kasi nipat ni daddy ni mami. So, pimanaw ako na talaga. Ay, una yan. Mala, agyan ka pa'y dito'y balay. Saan ka ngagpakpakita kadakwada? Nana, apay akas jayda. Kanayon da nga agapa. Kas jay ti mapasamak, no awan kadakwada ti agpakumbaba. Diyak kayat ti kanayon da panagapa, nana. Asino nga iti mayat iti kanayon ariri basang. Bareng ano iti ipapanaw mo, makaamiris da. Kasano ko ma, nana? Siyak ti makaam mo. Bareng mayat tinapanunot ko apamuspusan. Imay ka din ni Fede to'y tatang. Nay, itaman pa'y asapulam dito iti anak mo. Kaano api manaw? Pimanaw idi rabi Idi nagapa kami ka ni Jo. Anya? Pati rabi agapa kayaw. Ita, pinanawan na kayo kat nga rod ti anak yaw. Kasanaw, no ada napasamak kan kwa na. Madanaganak nga rudtang. Sigot kat saan matapuman panaw no agapa kami. Nauma siguro Gapo iti kanayon do apanagap-apa. Napanan na nga rudan ti anak ko. Tulungan dak man namang sapol kan kwa na tatang. Anak kaw, apay ngamin no agbalbaliw kayawn. Pati anak yaw, may ramraman. Imbag pa di agkabalay nga aso kan pusa, tasaan da nga agapa. Ni tatang mat. Saan kit din? Ngamda kayaw, nabayag kayo nga agdanden na. Ngam kanayon kayaw nga agapa. Awan ka di pa'y ti anak yo, Leia. Awan pa'y nga rod. Nakitam ka di? Idi nakitak, dinamag ko no aping agtartaray. Kunana anauma ka nun, iti kanayon nyo apanagapa. Sumangpet to ka nun, no agbaliw kayo. Napananangatan. Ang mga numay sagmak ti anak ko. Apay, no pagsaritaan nyo ngamin, no anya ti saan nyo apagkinkin na awatan. Kaya't yo ka di nga agtalaw ti anak yo. No ngay may isang ma.
Ubing pa'y unay ti anak mi nga agtalaw. Ubing pailaeng, ngamadlaw na nga awan ti panagayat yu iti tunggal maysa. Nadismaya siguro gapo iti aramid yu. Imbaga na kanyak nga agsublilaeng no agbaliw kayo. Kasano no may sagmak ti anak ta? Ubing pa'y unay ang nagtalaw. Nagbutang siguro, edi sinipat ka. Pakawanan na ka. Jakton ulitan. Uray siyak matlakay. Agbaliwak mat iti kinalaing ko ang agniwat. Agbaliwtan, bakat. Tapno saan ta ang mapukaw ti anak ta. Agsubli ka no makita na ang agbalbaliwtan. Liklikan tinagubsang asarita, tamakapasakit itirik na. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Butlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo at